Au cœur de cette chaleur qui embrase l'horizon, au milieu de cette foule qui danse et qui crie, il y a toi, seul, mais jamais vraiment perdu. Chaque pas que tu fais résonne comme une promesse. Le bruit de la ville est une musique, parfois assourdissante, qui te rappelle que tu n'es qu'un souffle dans un océan de vie. Mais ce souffle, c'est le tien. Et il a le pouvoir de tout changer. Chaque matin, la même course commence. Le soleil se lève, et avec lui, des millions d'espoirs. Le temps ne nous attend pas. Il file, comme ces pages de calendrier que l'on arrache sans y penser. Le son des klaxons, le vrombissement des motos, la poussière qui se soulève. C'est la symphonie de nos vies. Une course effrénée contre la montre, contre nous-mêmes. Courir pour attraper ce bus, ce taxi, cette chance. Travailler avant même que le reste du monde ne soit réveillé. Chaque seconde est une bataille. Une bataille pour un avenir que l'on dessine à la sueur de notre front. On court, on s'essouffle, on tombe parfois, mais on se relève toujours. Car dans cette course, l'abandon n'est pas une option. C'est un luxe que nous ne pouvons pas nous offrir. La chaleur sur la peau, le cœur qui bat la chamade, c'est le signe que tu es vivant. C'est le prix à payer pour atteindre le sommet. Et puis, vient le moment du choix. Ce moment suspendu où tout bascule. Ce n'est pas un choix spectaculaire, pas un dilemme de film. C'est un choix silencieux, intime, mais décisif. C'est cette mère qui se lève dans la pénombre pour préparer le repas de ses enfants, leur offrant l'énergie de rêver. C'est cet étudiant qui serre ses livres contre lui, comme s'il contenait la clé de son destin. C'est cette femme qui gravit les marches, une par une, le regard fixé vers le haut, chaque pas symbolisant un obstacle surmonté. C'est ce jeune homme, les mains sales, qui répare ce qui est cassé, refusant de jeter, préférant reconstruire. Ton choix, c'est de te lever chaque matin, c'est de croire, même quand tout te pousse à douter. C'est de transformer la lutte en force. Ce choix, tu le fais chaque jour, sans même t'en rendre compte. Et c'est lui qui te définit. Mais la route est longue, et parfois, la solitude s'invite. Elle s'installe dans le silence d'une chambre sombre, où la seule lumière est celle, bleutée, d'un écran ou d'un ciel pluvieux. Elle te trouve au coin d'une rue déserte, sous la lueur blafarde d'un lampadaire qui grésille. C'est ce sentiment d'être invisible au milieu de la foule. Une silhouette qui avance dans la nuit, seule avec ses pensées, ses doutes, ses peurs. On a beau être entouré, la solitude la plus profonde est celle que l'on ressent à l'intérieur. C'est un poids sur le cœur, un écho dans le vide. Mais écoute bien, cette solitude n'est pas une faiblesse, c'est un sanctuaire. C'est dans ce silence que tu te retrouves, que tu t'entends vraiment. C'est là que tu puises la force de continuer, de te battre pour la lumière, même quand tu es plongé dans l'obscurité. Parfois, le passé nous rattrape. Il surgit sans prévenir, comme une ombre tenace, des regrets qui pèsent lourd. Ces messages que l'on n'a jamais osé envoyer, ou ceux qu'on aurait préféré ne jamais lire. Cette amitié brisée, ces deux dos qui se tournent, laissant un vide immense. Cet instant où l'on se prend la tête entre les mains, accablé par le poids de nos erreurs. On voudrait remonter le temps, figer l'horloge, changer une parole, un geste. Mais le passé est une terre étrangère, on ne peut plus y retourner. Le regret est une prison dont nous seuls avons la clé. Il est là, sombre, réel. Il nous rappelle nos failles, notre humanité. L'accepter, ce n'est pas oublier. C'est comprendre que chaque cicatrice fait partie de notre histoire. Et c'est en regardant nos erreurs en face que l'on trouve la force de ne plus les répéter. Alors, il faut traverser le feu. Pas le vrai feu qui brûle la peau, mais celui qui purifie l'âme. C'est une épreuve symbolique, une marche à travers la fumée épaisse de nos doutes et de nos peurs. Tu avances, silhouette fragile mais déterminée, vers cette lumière intense qui perce l'obscurité. Tu sens la chaleur, la poussière qui t'étouffe, le soleil qui te frappe en plein visage. C'est dur, c'est intense. Tu as l'impression que tu ne t'en sortiras jamais, mais tu continues d'avancer, pas à pas. C'est ta renaissance. Chaque pas dans cette fournaise te dépouille de l'inutile, du poids du passé, des regrets qui te paralysaient. Tu en sors différent, plus fort, purifié, prêt à affronter la suite. Tu as traversé ton propre enfer, et maintenant, plus rien ne peut vraiment t'atteindre. Et après le feu, tu découvres le cercle. Ce n'est pas un lieu, c'est un sentiment.
c'est la chaleur humaine. Ce sont ses amis qui rient aux éclats, un rire sincère qui guérit toutes les blessures. Ce sont ses mains qui se serrent, promesse silencieuse de soutien. C'est l'entraide, simple et puissante. Pousser ensemble cette voiture en panne, symbole de toutes les difficultés que l'on surmonte en équipe. Étudier tard le soir, partageant le peu de lumière et le beaucoup de savoir. Personne ne réussit seul. Notre force réside dans nos liens. Dans ce cercle, il n'y a pas de jugement, seulement de la bienveillance. C'est ta famille, celle que tu as choisie. Ils sont ton ancre, ton filet de sécurité. Ils sont le rappel que même dans la solitude la plus profonde, tu n'es jamais vraiment seul. Le cercle est là. Et au cœur de ce cercle, il y a l'amour. Pas seulement l'amour romantique des contes de fées. C'est un sentiment plus vaste, plus profond. C'est cette larme qui coule sur la joue d'une mère, une larme de fierté, d'inquiétude, d'amour inconditionnel. C'est ce couple qui se sépare, non pas avec colère, mais avec un respect mutuel, comprenant que leurs chemins doivent diverger. C'est regarder une vieille photo, un sourire nostalgique aux lèvres, se souvenir de l'amour qui a été et qui a forgé la personne que tu es aujourd'hui. C'est la lumière douce qui filtre à travers les feuilles d'un arbre, caressant ton visage, te rappelant la beauté simple du monde. L'amour est dans un geste, un regard, un souvenir. Il nous brise parfois, mais il nous reconstruit toujours, plus fort, plus humain. Et un jour, au milieu du bruit, une question émerge, simple, mais puissante. Tu la griffonnes dans un carnet, tu la vois se dessiner sur un tableau. Qu'ai-je à gagner? Non pas en argent, non pas en biens matériels, mais qu'as-tu à gagner pour ton âme, pour ton cœur, pour ton héritage? Qu'as-tu à gagner en te levant chaque matin, en te battant, en aimant, en souffrant? Cette question change tout. Elle te force à regarder au-delà de l'horizon immédiat. Elle te pousse à définir ton pourquoi. Pourquoi cette course? Pourquoi ce sacrifice? La réponse n'est pas simple, elle est propre à chacun. Mais le simple fait de se poser la question, c'est déjà le début de la victoire. C'est aligner tes actions sur tes valeurs les plus profondes. C'est donner un sens à chaque pas. Et le soleil se lève à nouveau sur la ville qui s'éveille, sur ces silhouettes qui marchent résolument vers l'avenir. Il n'y a plus de solitude, mais une détermination partagée. Ces mains qui se lèvent, ce ne sont pas des mains de reddition, mais des mains qui saluent l'aube, qui accueillent les défis, qui célèbrent la vie. Et te voilà, le regard fixé sur l'horizon. Tu ne vois plus un coucher de soleil mélancolique, mais la promesse d'un nouveau jour. Tu n'es plus la victime de ta vie, tu en es l'architecte. Le chemin est encore long, mais tu ne marches plus dans le doute. Tu avances avec l'esprit de vie, l'esprit de celui qui est tombé, qui a souffert, qui a douté, mais qui a choisi chaque jour de se relever et de continuer à croire. Car ton souffle, ce souffle unique, a le pouvoir de soulever des montagnes. N'arrête jamais de croire, n'arrête jamais d'avancer.